Cara mengobati merpati sakit bubulan ya pada kaki, pada kepala ya, bisa diolesin air kunyit ya tiap hari, nanti cepat sembuh. Tutorialnya ada di video panjang teman-teman. Cek beranda, klik profil channel Jamu Merpati, cara mengobati merpati ya. Cek video panjang. Ini merpati habis kena sakit bubulan pada kepala ya, saya olesin air kunyit ya tiap hari, nanti cepat sembuh.